Wel, da ni yma i um, ail-recordio y gan Hey Mister Urdd. Dwi wedi bod yn trafeilio rownd 20 ysgolion Caerdydd ac y Fro. A wedyn, um, da ni'n cael côr yn bob ysgol a da ni'n recordio eu lleisiau nhw ar fersiwn newydd o'r gan. Ni'n mynd nôl i 1977 pan sgwennwyd y gân. Cymeriad Mister Urdd yn cael ei greu gan Wyn Melville Jones, oedd yn gweithio ar Urdd. O'n i'n gweithio ar staff yr Urdd yr un pryd, a fe fynnodd i fi sgwennu hon. A wedyn, ddath hi'n weddol rwydd, achos diolch byth, mae Mister Urdd yn odli gyda coch, gwyn a gwyrdd. Mae Mai Gwynedd wedi addasu hon, a dyw e ddim wedi newid lot fawr, ond mae yna rhyw, rhyw dinc modern iddi, sef mae eisiau hwnna ar ôl deugain plus o flynydde. Uh, ond mae crynswth y gan yn dal un peth. Lot o hwyl, mae'n just lot o hwyl. Mae'n uh, bleser gweithio fyna a maen nhw'n mwynhau canu'r gan hefyd, felly mae'n mae gret. Mae'n anrhydedd, mae'n fraint i fi gael gweithio yno fo, achos dwi wedi tyfu fyny efo'r gan hefyd yn hun, ti'n bod? Hefyd, mae'n gret dod i'r ysgolion gwahanol a mae plant yn gwybod y gân, ti'n maen nhw'n gwybod y cytgan a fatha, so felly diolch yn cymryd bron dim iddyn nhw gydio yno fo ac mwynhau ac yn dawnsio a'i chanu. A Mei Gwynedd di dod mewn a wneud can i ni a fi wedi mwynhau um, clywed y can newydd. Dwi wedi joio canu heddiw a cael tips wrth Mei Gwynedd. Dwi'n mynd i mwynhau gwrando ar ein can ar y radio. Fi wedi joio canu am Mister Urdd, that was really hwyl. Roeddwn i'n hoffi cwrdd â Mister Urdd. Edrych ymlaen i ganu'r gân yma yng nghyngerdd agoriadol yr Urdd a cofiwch gael eich tocynnau.